Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke ndifuna uzana intetha ke phuma pha kuJabu Polo Shafule ke baphulaphula ke endicinga bayibonwe ngumuntu wonke yahamba apha kwinkundla zokuxhomana kwama-social network yahamba ihlinyuka into yokubana ke umfana omdala lo uthe waphumela ibala watyityimisela umnwe pha uBenedict Vilakazi kunye ke Junior Khanye ngendlela aba-analyze ngayo nangendlela abafana abadala ke abagxeka ngayo ii-players nomqeqeshi ke webafana watsho esitsho ke pha umfana ke kaJabu Mahlangu esithi noko amadoda noko yekelelani ayiseyiyo le ndlela enza ngayo ayisahlekisi futhi ke ayisathandisi na ukhumbulayo into yokubana ke aba badlali aba basebancinci nje bangena ko-social media bazibona amanye amaxesha ezintetha zenu zigwenxa azibakhi ke ziyabadobelela ngamanye amaxesha ke uJunior Khanye kunye ke noBenedict Vilakazi uthi ke na ke lo mfana ke kaJabu Mahlangu into abadume ngayo kukugxeka kuphela ayikho enye into abayenzayo bayagxeka abake bancome abake bavele bathi iplayer yenze kakuhle abake bavele bathi umqeqeshi wenze kakuhle into abayenzayo kukugxeka nje kuphela bakhwele bezehlela ke kubadlali wade wayenza ke into ethi ke akayazi nobe sizanto kubana ke ezi players ngesincinci nje zihola ngaphezulu kwabo zihola ngaphezulu kwemali babeyihola mhlawumbe ke ngoku seyingumona opha kulamadoda amabini uthi akayazi noba yilonto na kodwa ubatyimbisela umuntu uthi noko yehlane madoda kule nto enikuyo noko senigxeka kakhulu nezi players futhi ke zawuphetha sezinenzondo apha ngakuBenedict Vilakazi uba uyawuqhubeleka esenza kanje intetha ke leyo ke ibephuma pha ke kuJabu Mahlangu ekyimbesela ke umnwe pha uJunior Khanye kunye ke noBenedict Vilakazi ngendlela abathetha ngayo ngebhola apha ke eMzantsi Afrika. Singene ke kancinci kule ntetha yakho ke Jabu Mahlangu siqale sithi mfana omdala asiboni into irongo kakhulu oyenzileyo pha ngoba ubulungisa xa ubona into kubana ke kuyonakala nawe uyilegend ukudala wayidlala ibhola xa ubona into kubana kogxa bakho abasahamba imgcini sebengapha komgcina konke ukuba nqwanqwada ubabuyisele ngaphakathi. Singene ke kule ntetha kudala zikhona izikhalazo ingakumbi pha kuJunior Khanye uBenedict Vilakazi ubanethi dlava ngelo xesha kodwa ke igxine kakhulu pha kuJunior Khanye into yokugxeka kakhulu ke abadlali akanantanga apha ekugxekeni futhi ndanegama endilithandileyo pha kuJabu Mahlangu xa sithi ke ngoku iphumile ke ngoku ibafana azibana ugxekani isizathu sokubana bagxeke ke ibafana ngoku into yokubana ke iKaizer Chiefs sivalile ayikho into ebebesebenayo ngokugxeka ibibafana ayikho ke nawe ke ngoku wabuza umbuzo uJabu Mahlangu lokubana aziba ke ngoku na uthetha ngantoni na ngoba isekho ke ngoku bafana yilanto ibibuzwa ke ngabantu abaninzi besithi Chiefs ayikho ngoku i1 into abanayo ngoku kukugxeka ngezani bayingogezane kukugxeka bafana kukhwela bezehlela kweplayers ke zebafana bawuthize baphinde babuyele ke ngoku enyanisweni entweni yabo kuvule iKaizer Chiefs pha nge20 baqale phansi apho babeke khona bakhwele bezehlela phezulu kweKaizer Chiefs ke bakhwele bezehlela beyibiza ngamagama iPlaza Kaizer Chiefs ke bezibiza oMbombayi bezibiza ngamagama oJunior Khanye. Yona nto ke siyibona into kubana ke ayamkeleka ngakonke kubantu abafana noJunior Khanye babeke bangene ebaleni bakhaba ibhola abayaziyo ncakasana inhlungu yokudlala phansi koxinzelelo apha iteam yenu ingenzi kakuhle apha iteam yenu ingekho formini apha iteam yenu nidlala kunabantu abanigxekayo phezulu kwenhloko zenu kuyanamntu iyazi kakhulu ke lanto kumele ba ke eza youngsters akazibizi ngamagama uyazikhuthaza xa ethetha kumele ba unamagama okubakhuthaza abenze ukubana abantwana bathi noba bangena ku-social media babona into yokubana ke kunemuntu onjengoJunior Khanye obakhuthaza into yokubana mabazimisele le nto le iza kulunga ngoba ngokuyena endoba bakhuthaze ubathela amanzi kakhulu Vlatsho athi hayi akho nto izakwenzeka ubane wanje coach weKaizer Chiefs hayi iKaizer Chiefs idlalile pha akho umuntu pha zonke ezazinto zithela abanye abantu
amanzi. Yona nto ke abantu abaninzi ke bebekhalazela pha kuJunior Khanye ngendlela athetha ngayo ibhola kanye agxeka ngayo ezinye players. Phofu ke akagxeka players ezingako benento neKaizer Chiefs isikakhulu benyathele yona kakhulu. Singazi noba ke uyiyekile na ngoba ngoku kusaphunyuliwe mhlambi ekusula nge20 oqala apho ke ebeke khona khwele ezehlela phezulu kwenhloko ke yeplayers ke zeKaizer Chiefs. uJabu Mahlangu ke uyeke umfana omtholo waginyelitye waginya izemba nesibindi wabaqonda ngqo wathi lento enenzayo madoda noko ayamkelekanga zamana ukwehla yehlisani ngoku senisenza kakhulu noko niyazilimaza youngsters ngoku futhi ke nomlumzana Hugo Bros noba ke ningambeka amatye nimthini kodwa ekugqibeleni uzamile ukusiqokelela ke isquad wasenza sanesidima ngabula ke Jabu Mahlangu komlomo wakhe esitsho ke sithi ke uHugo Bros ufike kunzima apha ibafana yayingasabukelwa bayidlalele nabo ibafana zange ize nanto abantu babesekile ukuya kwezistadium bobukela bafana babezihambile ingxaki zabo nakudlala ibafana namhlanje oko kwafika uHugo Bros ibafana kundaba mlonyeni ibukelwa nangumuntu wonke ngokuba babuyela abantu emabaleni uthi ngibani ke lo wenze lonto nguHugo Bros uthi noko Benedict Tsovlakazi yehlisa noko ndoda susosuthethe kabuhlungu kanje ngoHugo Bros aphinde wabeka into ethi ke uJabu Mahlangu uba uthi makaphume uHugo Bros ngoku kubana azongena ezehlangweni zakho kwinyanga ezinhlanu lo muntu uzongena kwinyanga ezinhlanu ofika enzeni kuWorld Cup ngoba lo muntu lowo uzawuthi xa iniphendula athi ebesaqala ujonga iplayers ebesaqala ukhangela phana pha akakagqibana isintu sazawuzana yakhe into azoyifaka kubafana inyanga ezinhlanu bezincinci kakhulu kuye uthi yona nto ke kumele bake asosaye kumadala agqibezele into yakhe aritha athatha umhlala phansi athi emveni kokwe ngoku usafa atyumbe umqeqeshi omtsha ozoqhubeleka nebafana injalo ke baphulaphuli ke akusoyam ndodwa nani ningake ningene nitsho into kubana niva njani nizeke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.